miðvikudagskvöldum. Útdrættinum útvarpað samtímis á Bylgjunni, Stjörnunni og Mono 877. Vertu viðbúinn klukkan 19:45 næsta miðvikudagskvöld. Víkingalottó á Stöð 2 og Sýn. Framhaldsmynd mánaðarins, síðasti guðhæðurinn, The Last Dawn. Saga valdamestu mafíufjölskyldu í Bandaríkjunum. Byggð á metsölubók eftir Mario Puzo, höfundar hinnar víðfrægu sögu guðföðurinn, The Godfather. Síðasti guðfæðurinn, The Last Dawn. 3. áskrift í mars. Við kynnumst öllu þessu og fólkinu sem lætur hjólinn snúast og hittum þau heima, í sundi eða í sviðsljósinu. Sjáðu stuttar, hraðar og skemmtilega fréttir 6 daga í viku klukkan 18:40. Hvað að gerast? Sjáðu. Alla virka daga klukkan 18:40 á Stöð 2 og úrvalið á laugardögum. Sjóvá almennar. Traustur þáttur í tilverunni. Já, við notum nú yfirleitt munnmæla, við þurfum að mæla sjúklingana. Já. Ég sá mjög góða grein í Tímariti þar sem sagt að rassamæla sé miklu nákvæmara en hinumælarnir. Já, heyrðu, við skulum koma hérna inn og kíkja þessu sjúklingana. Já. Biðin loks á enda. Fóstbræður, miðvikudagskvöld á Stöð 2. Fóstbræður eru í boði Quick Lunch. Stuttur tími, góður biti. Quick Lunch frá Freyju. Meiri áttar skemmtun á Sýn í mars. Meistarakeppni Evrópu og stórleikir í skoska, spænska og ítalska boltanum af ógleymdum risaslag Manchester United og Liverpool í ensku úrvalsdeildinni. Bráðskemmtilegur hausverkur, Siggi Hlö og Valli Sport eru engum líkir. Körfuboltinn heima og heima, Epson-deildin og NBA. Eyjapeyinn sem sló í gegn í ensku knattspyrnunni, Hermann Hreiðarsson. Og heimsklassa box með Felix Trinidad, David Reed og prinsinum Nassim Hamed. Áskriftarsíminn 515 61 00. Í upphafi aldarinnar notuðu landsmenn meðal annars mó, tað og kol til að kynda híbýli sín, en með aukinni vélvæðingu jókst þörfin á innflutningi á olíu og afurðum hennar. 1908 hóf danska olíudreififélagið DDPA viðskipti hér á landi. 1910 var gasstöðin við Hlemm reist. Hið íslenska steinolíuhlutafélag var stofnað 1913 og það setti upp fyrstu bensíndæluna hér á landi í Hafnarstræti 1922. 1926 var kolakranin reistur við Reykjavíkurhöfn. Fyrsti olíubíllinn kom til landsins 1927 á vegum DDPA. Sama ár var olíuverslun Íslands stofnuð og Shell ári síðar. Í kjölfar bílvæðingar komu bensínstöðvar til sögunar 1937. 1946 var olíufélagið HF stofnað. 1953 var gerð viðskiptasamningur við Sovétríkin sem stóð allt til 1991 sölu á íslenskum afurðum í skiptum fyrir steinolíu, gasolíu og bensín. Fyrir tíð hringvegarins var olía meðal annars flutt austur á land með slöngubrú yfir ófærar jökulár. Aukin gæði fylgdu tilkomu 98 oktana bensíns og 1991 hófst innflutningur á 95 oktana blýlausu bensíni. 1992 var olíuflutningur gefinn frjáls. 1995 sameinuðust olíufélagið og Olís stofnun olíudreifingar EHF. Og sama ár kom fram ný tegund sjálfsafgreiðslustöðva með ódýrara bensín, Orkan og OBM. Með áherslu á aukna þjónustu fyrir viðskiptavini komu fram nýjar tegundir bensínstöðva. Í lok þessarar aldar knýja olía og afurðir hennar íslenskan fiskiskipaflota og samgöngutæki landsmanna á lofti, láði og legi. Það var olíufélagið HF SO sem sýndi þér þetta ágrip af sögu eldsneytis á 20. öld. Svali, orkusam, hressandi. Svali, vendur nærandi. Svali, einmitt handa. Og nú komið svalakeks í verslanir. Gott keks með appelsínukremi. 20.000 sjálfboðaliðar í viðbragðsstöðu allan sólarhringinn til að bjarga þér og þínum þegar á reynir. Legð þú þitt af mörkum. Happdrætti Slysavarnafélagsins Landsbjargar. Stórmarkaðir orka á mann á mismunandi hátt. Í sumum líður manni strax vel, rétt eins og heima hjá sér.
Ekkert tilstand, maður kemur sér bara á staðinn. Notalegheitinn liggja í loftinu. Maður velur vörurnar á kostgæfni og nærri gleymir sér. Þekking og alúð mótar alla aðstoð og ráðgjöf. Ferskvara, grænmeti, ávextir og nýbökuð brauð, glænir fiskur og að ógleymdu kjötborðinu. Það sem boðir upp á aðeins það allra besta. Notalegt í Nóatúni, einmitt eins og þú vilt hafa það. Forskot með Gateway. Fáðu vit í símann þinn. Síminn GSM. Eins og ljúfur draumur. Styðjum ein öflug samtök. Happdrætti Slysavarnafélagsins Landsbjargar. Komdu skilaboðum dagsins á framfæri strax í morgunsárið á Stöð 2 eða Bylgjunni í opinni dagskrá frá 7 til 9. Íslandi bítið. Góður kostur. Auglýsingadeild Íslenska útvarpsfélagsins sími 515 6200. Mitsubishi. Demantar í umferð.